Je dis non au sida-sida. Oui. Likambo ya Tchakou azoyemba na église, toboyi. Mambu ya Tchakou ke na yimba na dibundu, beto me ma. Je dis non au psittacisme. Mbangudulu. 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 Le berger surnaturel et tout-puissant qui me conduit. En lui, toutes mes promesses divines sont oui et amen. Oh, ses promesses sont vérité et me poussent à l'adorer et à chanter tous les jours ses louanges. Moi, je Mbote ya beno, beno nyonso ke na kulanda beto, bisika nyonso beno kele. Bika Tata Nzambi kusakumuna beno. Ya kele diaka kiese pe nsai mingi samu na beto na kukwiza diaka na kisika beno kele à travers chaîne yayi, La Voix de la Parole du Tout-Puissant, pe émission Mbangudulu. Beto vandaka na mwa kisalu ya nene ya kusala na album Mbangudulu. Beto me enregistrer déjà album. Beto ke na ku se préparer samu na kusala ba clip. Et donc, Tata Nzambi ke na kusala ya yandi. Beto me vutuka diaka na ba émission ya beto, émission Mbangudulu. Pe na émission yayi ya 33, nzimbu yina beto ke wa, pe beto ke bangula na manima, ya kele Cantique 488 ya recueil Kintwadi. Banani ke yimbila beto yawu, ya kele ba deux chantres de l'Éternel, frère Yann na frère Nelson. Beto pesa bawu nzila, ba yimbila beto nzimbu yayi, na manima beto vutuka samu na kutatamana na émission ya beto, émission Mbangudulu. Beto landa. Badibu, tutaleno ku ntwala, kwena tezo kio kia ndungunu. Lembwa be batumama kwa Yesu, yandi ka kalenda sadisa. Ye mu ngonda zina za kintwadi, ena muna isunguluzi. Satana kubedusanga kwandi, kolosi kindungunu. Ye mu ngonda zina za kintwadi, zena muna isunguluzi. Satana kubedusanga kwandi, kolosi kindungunu. Badibu, tutaleno ku ntwala, kwena tezo kio kia ndungunu. Mu malongi ma tutambulanga, muna mpila isia moso. Kuna mayebo mbidila Nzambi, buze isunguluzi. Sambulu ilendanga mamoso, lelo i kia mbuluzi. Finama yebo mbidila Nzambi, buze isunguluzi. Sambulu ilendanga mamoso, Badibu, tutaleno ku ntwala, kwena tezo kio kia ndungunu. Tezo ki katezila bayandi, yandi beni mfumu zeyi kio. Bionso bionso i ubwabananga, vo bia kiese vo bia mpasi mpe. Kukama, kuvutula matondo, ndungunu ye mvulusi. Bionso bionso i ubwabananga, vo bia kiese vo bia mpasi mpe. Kukama, kuvutula matondo, ndungunu ye mvulusi. Kukama, kuvutula matondo, ndungunu ye mvulusi. Kukama, kuvutula matondo, ndungunu ye mvulusi. Matondo na Nzambi ya beto, Tata Nzambi kusakumuna mpe ba deux frères ya beto, les deux admirables chantres, frère Yann na frère Nelson, ba ke sambilaka na EEC, Église évangélique du Congo, Église protestante ya Congo Brazzaville, ba kele na paroisse Kiese, annexe Vuvu, mpe ba kele bau zole ba membre ya chorale Vuvu, quartier Mbota, na ville ya Pointe-Noire, awa na Congo Brazzaville. Bayina ke na kulanda beto, bayina bu ntete ba s'abonner na chaîne, beno s'abonner na chaîne, samu beno rater ve ba émission ya beto yina ke kwiza na mantwala, mpe beno partager vidéo, mpe beno liker. Nzambi kusakumuna beno. Beto kota na kitezo ya beto ya kubangula nzimbu yayi, recueil Kintwadi, na cantique 488 ya yau. Kikapu ya ntete to kibuku ya ntete: Badibundu taleno ku ntwala. Bamabundu, beno tala na mantwala. Kwena tezo kio kia ndungunu. Kisika kele kitezo ya ndungunu. Lembwa beba tumama kwa Yesu, kulemba ve, mais tumama na Yesu. Yandi kaka lenda sadisa, kaka ni yandi lenda kusadisa. Ye mu ngolo zina za kintwadi zena muna Yesu mvulusi. Na ngolo yina ya kintwadi yina ke na kati na Yesu. To na ngolo yina ya kintwadi beto ke tambulaka na nzila ya Yesu, Yesu mvulusi. Yesu mvulusi, Yesu mvukisi. Satana ubeduswanga kwandi. Satana ke nunguswaka ya yandi. Satana ke diatuswaka ya yandi. Satana ke beduswaka ya yandi. Satana ke kubwaka ya yandi. Mvulusi i ndungunu. Mvulusi ni ndungunu. E mvulusi ya beto ni Yesu Kristo. Badibundu taleno ku ntwala, kwena tezo kio kia ndungunu. Lembwa beba tumama kwa Yesu, yandi kaka lenda sadisa. Ye mu ngolo zina za kintwadi, Zena muna Yesu mvulusi, Satana ubeduswanga kwandi, mvulusi i ndungunu. Kikapu ya zole. Badibundu taleno ku ntwala. Bamabundu beno tala na mantwala. Kwena tezo kio kia ndungunu. Kisika kele kitezo ya ndungunu. To kisika kele ndungunu. Ndungunu ya beto bana ya Nzambi. Ndungunu ya beto mabundu ya Nzambi. Ndungunu ya beto dibundu ya Yesu Kristo na inza ya mvimba. Mu malongi ma tutambulanga, na malongi na beto ke tambulaka, na bandongosolo na beto ke tambulaka. Muna Bibila i ntiamusu, na kati ya kibibila ni yau kele ntiamusu, ni yau ke pesaka beto ngolo. Finama ye bombidila Nzambi. Finama to kwiza pe sambila Nzambi, bombidila Nzambi, supplier Nzambi. Bu uzeyi Yesu mvulusi. Samu ti nge me kuzaba Yesu mvulusi. Samu ti nge me kuzaba Yesu mvukisi. Nsambulu ilendaka mamonso. Lusambulu ke lendaka nyonso. Lusambulu ke na lenda ya nyonso. Lendo i kia mvulusi. Yau kele lulendo ya mvulusi. Lusambulu kele lulendo ya mvulusi. Badibundu taleno ku ntwala, kwena tezo kio kia ndungunu. Mu malongi ma tutambulanga, muna Bibila i ntiamusu. Finama ye bombidila Nzambi, bu uzeyi Yesu mvulusi. Nsambulu ilendanga mamonso, lendo i kia mvulusi. Troisième couplet, to kikapu ya tatu, kibuku ya tatu ya nzimbu ya beto ya recueil Kintwadi, cantique 488. Badibundu taleno ku ntwala, kwena tezo kio kia ndungunu. Bamabundu, beno tala na mantwala, kisika kele kitezo ya ndungunu, kitezo ya beno, kitezo ya beto ya ndungunu, to kisika kele ndungunu ya beto. Tezo ki katezila bayandi, kitezo ina yandi ke tezilaka baya yandi. Yandi beni mfumu zeyi kio, kaka yandi mosi mfumu me kuzaba yau. Bionso, bionso bi ubwabwananga, na nyonso ina nge ke bwabanaka na yau. Vo bia kiese, vo bia mpasi mpe, ya vanda ya kiese, ya vanda ya mpasi, ya vanda mambu ya kiese, ya vanda mambu ya mpasi, ya vanda diambu ya kiese, ya vanda diambu ya mpasi. Fukama, mu vutula matondo. Ndungunu i mvuluzi. Fukama, mu vutula matondo. Fukama, samu na kuvutula matondo. Ndungunu ni mvuluzi. Beto me kumanisa kitezo ya beto ya mbangudulu ya cantique 488 ya recueil Kintwadi. Beto luta na kitezo ya beto ya exhortation. Thème ina beto me tirer na nzimbu yayi ya kele ni yayi: Se porter vers ce qui est en avant. Kutala yina kele na mantwala. Kutala yina ke na kuvingila beto na mantwala. Beto ke tanga samu na yau, beto ke tanga Philippiens 3, de 12 à 14. Philippiens, kikapu ya 3, nzila ya kutanga ya 12 kina 14. Ce n'est pas que j'ai déjà remporté le prix, ou que j'ai déjà atteint la perfection. Mais je cours pour tâcher de le saisir, puisque moi aussi j'ai été saisi par Christ. Frères, je ne pense pas l'avoir saisi. Mais je fais une chose, oubliant ce qui est en arrière et me portant vers ce qui est en avant. Je cours vers le but pour remporter le prix de la vocation céleste de Dieu en Jésus-Christ. Dans la kati ya mambu ya Philippiens 3, de 12 à 14, l'apôtre Paul ke na kuzonza, abunu ntete mu nunga. Abunu ntete mu tambula yina Tata Nzambi me kukubikila munu. Mais mu ke na kusala diambu mosi. Mu ke na kuzimbana bamambu nyonso yina kele na manima ya munu, samu na kutala kaka na yina kele na mantwala. Mu ke na kukima samu mu tambula prix, mu tambula kolowa, mu tambula ndungunu ya mbokololo ya munu na Tata Nzambi, na Yesu Kristo. Donc, mu me zonza ti exhortation na nzimbu yayi ya cantique 488 ya recueil Kintwadi, beto me intitulé yawu Se tourner vers ce qui est en avant. Beto tala yina kele na mantwala. Beto babana ya Nzambi. Nge kisielo ya Nzambi ya kento to ya bakala. Munu kisielo ya Nzambi ya kento to ya bakala. Inki ke na kuvingila beto na mantwala? Déjà, yina beto kele na ntoto yayi, yina beto me kutambula Yesu Kristo, beto kele déjà na vie éternelle, moyo ya mvu ya mvu, beto kele na yawu. Mais ntoto yayi kele ntoto ya mayama. Ntoto yayi ya kele ntoto ya nkwamusu. Ntoto yayi ya kele ntoto ya mpukumunu. Ntoto yayi ya kele ntoto, inza ya kele inza ya nzomunu, mutindu beto ke yimbaka: Nza yayi yena nza ya ntontolo, nza yayi yena nza ya nzomono. Donc, na inza yayi beto ke na kunwana bamvita. Mvita na mutantu Satana. Banungaka yandi na Yesu Kristo mvulusi ya beto. Beto ke na kunwana na kindoki, beto ke na kunwana bamambu mingi ya imbi. Beto ke na kunwana, beto ke na kulutter mpe na masumu na nsina ya beto. Mais Yesu Kristo kunungaka nyonso yina, beto ke na kunwana. Mpe mingi mpe ke bikaka nzila ya Tata Nzambi, ya kele kutsonokwa na kati ya kibibila. Mingi mpe ke tangaka nkumbu ya Yesu Kristo, ke tangumunaka yawu. Mais ba kele na banzila ya kutengama. Ba ya nkaka, ba ke bika bawu nzila yina, mutindu Judas, mutindu Yuda yo. Ni kuna na Matthieu 7, 21, 22, Yesu ke na kuzonza: Bayina nyonso ke bokilaka munu Mfumu, Mfumu, bawu nyonso ke kota na kimfumu ya mazulu. Kaka bayina ke salaka luzolo ya Tata ya munu ke na mazulu. Na kilumbu yina mingi ke tubila na munu, ke zabisa na munu: Mais Mfumu, beto bikulaka na nkumbu ya nge. Beto salaka bimangu ya mingi na nkumbu ya nge. Beto salaka ba délivrance na nkumbu ya nge. Mfumu ke zabisa bawu ti: Beno kwenda ntama na munu, mu me kuzaba beno ve, beno babantu ke salaka imbi ya kulutila. Donc, mwana nyonso ya Nzambi, mwana nyonso yina me tambula Yesu Kristo, yandi kele na vie éternelle. Mais, comme beto kele ntete na ntoto awa, bampasi kele. Bamakabu ya mpimpa, bamabundu ya mpimpa, ke na kunwanisa dibundu ya Yesu Kristo na ntoto, na ba manière mingi. Ni kuna kibila ke na kuzonza na beto, par rapport ya nzimbu yayi, beto tala yina ke na kuvingila beto na mantwala. Mpe yina ke na kuvingila beto na mantwala, samu ti ya kele ya mfunu mingi, ya kele ya nkinzi mingi. Ya fwana ku encourager beto, ya fwana kusiamisa beto, ya fwana kusikimisa beto na nzila ya Yesu Kristo, mais ya fwana kupesa beto ngolo ya tatamana na kulanda, na kusadila kaka Yesu Kristo na kibakala nyonso. Inki ke na kuvingila beto? Mais nkembo ke na kuvingila beto. Parce que awa nkembo yina beto ke na kutala ve yawu. Beto ke na kutala kaka ba signe ya nkembo yina. Yina beto ke sambilaka na bayina ke na ba vision. Yina beto ke sambilaka na bayina ke na minkayulu ya kuniakisa babantu. Ya kele ba signe ya nkembo ya Nzambi. Mais nkembo yina beto ke tala ya, beto ke tala nkembo ya Tata Nzambi na mazulu. Beto ke tala nkembo ya dizulu. Beto ke tala nkembo mu nsamina ya nzutu ya beto ya kimpeve. Inki ke na kuvingila beto? Mais bakolowa ke na kuvingila mosi na mosi na beto. Yina beto ke fwa na kati ya kiminu ya kele kununga ya la fin. Parce que mingi ke bika Yesu Kristo. Et donc, yina beto ke kwenda na mazulu, beto ke tambula kolowa to couronne. Donc, na mantwala ya beto ni couronne. Na mantwala ya beto ni royaume des cieux, kimfumu ya Tata Nzambi. Na mantwala ya beto ni batusakumunu ya mutindu na mutindu. Na mantwala ya beto, beto kota ntete na cantique yayi, cantique 63 ya recueil Yimbila. Mu ke zwa kaka quatrième couplet na cinquième couplet. Mu lenda kuzwa premier couplet samu na kubambula bantu mingi moyo. Mu ke zwa kaka ya couplet ya ntete na ya iya pe ya tanu. Lutala mvungi wa kwikama, i mwana meme wazangulwa, mu lulendo kaka kakwizila Yesu Kilisto. Beto kwenda kapu ya iya. Milele mia mpembe tutambula, kwa Nzambi Tata tuyonzama, mikunga mia nkembo tuyimbila na Yesu Kilisto. Milele mia mpembe tutambula. Beto ke tambula bamilele ya mpembe. Kwa Nzambi Tata tuyonzama, beto ke yonzama na sika na ntadisi ya Tata Nzambi. Ye nkunga mia nkembo tuyimbila na Yesu Kristo. Beto ke yimba, to kuyimbidila bamikunga ya nkembo kintwadi na Yesu Kristo. Kwa Nzambi Tata tuyonzama, kolowa kia nkembo tutambula. Beto ke yonzama na sika ya Tata, na sika ya Nzambi. Pe beto ke tambula kolowa ya nkembo, to couronne ya nkembo. Ye bonso ntangu tuvembuka kwa Yesu Kilisto. Na ntangu na beto ke kwenda, beto ke katuka na ntoto yayi na Yesu Kristo. Donc, na mantwala ke na kuvingila beto ni ndungunu ya nene. Ndungunu ya nene ni kubumba kiminu, ni kusimba kiminu, ni kusimbidila matsonokwa, simbidila watsonama. Simbidila, oh. Kadi mwelo wena wafietama, bafiuma kaka bakota, oh. Simbidila, simbidila matsonama. Parce que apparemment me zonza watsonama ve, ya kele matsonama. Donc simbidila kibibila. Simbidila malongi yina ke na kibibila. Simbidila. Nkunzi ya munu, beto me kuma presque na la fin, mais mu zola ku résumer. Couplet ya ntete: Badibundu taleno ku ntwala, kwena tezo kio kia ndungunu, lembwa beba tumama kwa Yesu, yandi kaka lenda sadisa. Ye mu ngolo zina za kintwadi, zena muna Yesu mvulusi, Satana ubeduswanga kwandi, mvulusi i ndungunu. Na couplet ya ntete, beto vanda kintwadi. Beto vanda na kintwadi. Pe na ngolo ya kintwadi yina ke na kati ya Yesu. Na ngolo ya kintwadi yina Yesu ke pesaka na beto. Satana ke diatuswaka ya yandi. Samu ti Yesu ke na kati-kati ya beto, ni yandi mvulusi ya beto. Na deuxième couplet, badibundu teleno ku ntwala, kwena tezo kio kia ndungunu. Mu malongi ma tutambulaka, muna Bibila insi ya mosu. Finama ye bombidila Nzambi, bu uzeyi Yesu mvulusi. Nsambulu ilendanga mamonso, lendo i kia mvulusi. Beto zaba ti lusambulu ke lendaka nyonso. Mpe lusambulu kele lulendo ya mvuluzi. Konso ntangu beto sambilaka. Couplet ya la fin, to kikapu ya tatu ya la fin mpe ni yawu. Badibundu teleno ku ntwala, kwena tezo kio kia ndungunu. Tezo ki katezilanga bayandi, yandi beni mfumu zeyi kio. Bionso, bionso bi ubwabwananga, vo bia kiese, vo bia mpasi mpe, fukama mu vutula matondo. Ndungunu i mvuluzi. Nyonso beto ke bwabwanaka na yawu, ya mbote to ya imbi, beto fukama, beto vutula matondo na Tata Nzambi. Mpe Yesu yina ke na beto, ni yandi kele ndungunu ya beto. Bika Tata Nzambi kusakumuna beno, kisika nyonso beno kele, yina beno me landa émission yayi. Nge yina bu ntete nge s'abonner, s'abonner samu nge rater ve ba prochaine émission ya beto, ba prochain numéro ya beto. Liker mpe partager vidéo. Parfois ke na nkundi mosi ke zolaka nzimbu yayi, fidisila yandi lien ya nzimbu yayi. Beto kele na chaîne ya YouTube, La Voix de la Parole du Tout-Puissant. Mu kele admirable évangéliste Rufin Olivier, serviteur ya Nzambi, serviteur mpe ya beno na diambu me kutala bambangudulu ya mikunga yina ke na banzinga ya beto, mpe mingi mingi banzimbu ya nsikumusu. Bika Tata Nzambi kusakumuna beno, mpe kusadisa beno na nkumbu ya Yesu Kristo, mvulusi ya inza. Amen. Nsilu a Nzambi ukansila mu kimwana kiame. Telamese salu kia ngunza Nzambi. Nsilu a Nzambi ukansila mu kimwana kiame. Telamese salu kia ngunza Nzambi. Kusadila. Kusadila salu kia Nzambi mu kieleka. Kieleka. Kieleka.